Saluton, kai bonvenon al nova eldono de legado el mia vercaro. Mi estas Johan, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri altnivela muziko, presentante senioron Johnny Carpenter. Amrakonto laŭtlegita en 7 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la 4. parton. La nova studento. La sekvantan semajnon la seriozeco de la vivo denove komenciĝis. Ili nun estis en la 2. supera klaso. Estis gentile alparolataj de la instruistoj, kaj laŭsupoze estis rolmodeloj por la pli junaj studentoj, kiel ilia matematikinstruisto klarigis al ili. Dum li ancora estis ĉe tiu klarigo, malfruulo eniris, Johnny la Australiano. Perdono, mi babilis fore con la direktoro, li diris, pli parolante alla instruisto. Ĉu vi pensas, ke vi ankoraŭ havas sidlokon por mi? Li tiam alparolis la klason. Eble apud mia nova koramikino ekde la pasinta semajnfino. Vi kanaljo ja parolas la germanan, kaj eĉ sen akcento, se vi ne zorgas, plendis Maria. Estas kulpo de la lernejestro, Johnny pravigis sin. Mi devas konvinki lin, ke mi povas sekvi la lecionojn. Mi pensas, ke vi ĝuis trompi naivan knabinon. Kiam knabino aspektas tiel bela kiel vi, estas malfacile resisti tenton. Nur parolu, vi verŝajne konas ĉiujn lertaĵojn por ke ĉiu el ni enamiĝu. Miaj lertaĵoj malsukcesis ĉe vi la alian tagon, kaj mi serioze scivolas, kion mi faris malbone. Maria unue volis nenion diri, sed Johnny donas al ŝi tiel malĝojan rigardon, ke ŝi ne plu povis resti silenta. Mia koro ankoraŭ estas kun knabo, kiu forlasis min, ŝi konfesis. Li nur 14 jaraĝis, sed mi pensis, ke li estos la ĝusta partnero por la vivo. Ĉu 14 jaraĝa ne estas iom tro juna por vi? Johnny demandis skeptike. Tio estis antaŭ 3 jaroj, Maria defendis sin. Mi mem ĵus fariĝis 14 tiam. Antaŭ 3 jaroj ni ĉiuj verŝajne havis nur 14 jarojn, Johnny pensis. Kiel ni ĉiuj havas 17 jarojn nun, inkluzive de via amato de tiam, se li ankoraŭ vivas. Ĉu li neniam kontaktas vin? Mi stulte diris al li ne faru, Maria klarigis, kaj li stulte algluiĝis al ĝi. Krome mi ne havas lian adreson, mi nur scias, ke liaj gepatroj volis elmigri al Aŭstralio. Vi povos provi eltrovi lian adreson aŭ almenaŭ sendi al li mesaĝon, Johnny sugestis. La enmigrantoj kutime aliĝas al kluboj, kaj per tiuj kluboj vi povas ekscii kaj atingi multon. Li donis al Maria karton kun la adreso de unu tia klubo. Vi volas diri, ke mi nur sendu leteron tien por Hanso,
cae esperas che gi trovos sian celon? Tio estas pli ol nur fonebri lin cae haltigi vian propran amvivon, ciu ne? Yes, vi pravas. Mi eclaboros pri gi hodiau. Eble tiam mi excios cion mi effective volas. Dum Maria febre attendas respondon, Johnny daurigas sian charman offensivon sen chese. Quancam al li coroi elverses de ciui flancoi, li sorges nur pri Maria. Bettina cae Dalia incitetes la trian en sia trifolio pri tiu, eble con iom da jaluso. Ciom longe vi attendigos vian princon, orha bucletulino, ili incitetes de nove cae de nove, penante eltiri Marian el sia melancolio. Yes, mi sias, estas frenese, Maria confesses. Mi nun havas charman princon, kiu volas doni al mi duonon de sia regno, cae tamen mia stulta coro insistas plu plori Hanson. Compreneble, Johnny ne estes vera princo, cae ne possedes regnon, sed la vivo certe estes bunta ce lia flanco. Bone, jen cio por hodiau. Daurigu sekvas, eble venontan sabaton. Dankon pro via pacienzo, cae gis la revido. Cae ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Gis.